La última ballena y el faro, y si una noche descubres que la única que escucha tu dolor es una ballena en medio del mar. El faro llevaba más de 40 años encendiéndose cada noche. Aunque ya casi ningún barco miraba hacia él ni las nuevas rutas pasaban lejos, la tecnología hacía el trabajo más preciso que la intuición de un viejo forero. Pero Mateo seguía allí, subiendo los escalones con su linterna de mano, revisando bombillas, limpiando cristales. A veces hablaba solo, a veces hablaba con las fotos enmarcadas en la pared Anún, una mujer de sonrisa amplia, un niño con caña de pescar. Hoy el mar estaba tranquilo, les decía, o eso parecía. Ellos no respondían. No respondían desde hacía 20 años, desde aquella tormenta que se tragó su barca y la mitad del cielo. Mateo lo vio desde lo alto en una línea de espuma, un relámpago, luego nada. El mar cerrándose como una boca satisfecha. Desde entonces el faro no era solo trabajo, era penitencia. Una noche de otoño, cuando la neblina borraba el horizonte, Mateo escuchó algo nuevo. Un sonido grave, profundo, que no se parecía ni al viento ni a la sirena de un barco. Entraba por los huesos más que por los oídos. Era un lamento largo, hermoso y desgarrador. Se asomó al balcón. El mar era una superficie densa, plateada. No vio nada en el sonido. Volvió a un canto. Como respuesta, algo en el pecho de Mateo vibró, viejo y dolorido. No puede ser. Hace años que no pasan. Al amanecer, bajó a la playa, caminó por la orilla buscando cualquier rastro. Encontró marcas grandes como surcos en la arena húmeda. No podían ser de barco. Eran cuvaos hedondearaos. Esa noche el canto volvió más cerca. Se convirtió en rutina. Cada vez que la luz del faro empezaba a girar, el canto emergía del agua. A veces breve, a veces largo, siempre trayendo consigo una tristeza que no era peligrosa, pero sí inmensa. «Estás sola», dijo Mateo una noche, apoyando los brazos en la barandilla. Vete. No esperaba respuesta. El mar, sin embargo, pareció encresparse suavemente. Una sombra enorme pasó bajo la superficie. Una cabeza asomó en una ballena. Su piel era gris, surcada de cicatrices y parches blancos. Sus ojos, pequeños comparados con el cuerpo, brillaban con una inteligencia cansada. Exhaló un chorro de agua que, iluminado por el faro, pareció plata. Mateo sintió un nudo en la garganta. «También yo», añadió. A partir de esa noche, habló. No sé, en Ganaba sabía que lo más probable era que la ballena solo reaccionara al tono, al sonido, no al sentido, pero necesitaba poner palabras en el aire. Le contó cómo era cuando el puerto estaba lleno de barcos pesqueros, como su hijo le insistía para ir más allá, donde el mar es de verdad azul, como su esposa le decía que no fuera, que se quedara en tierra al menos una vez. Le contó que no le hizo caso, que se perdió con ellos en la tormenta, que el único que volvió fue. La ballena escuchaba, de vez en cuando cantaba una nota grave. A Mateo le parecía que era respuesta. Empezó a llevar su vieja armónica al faro. Se apoyaba en la barandilla y tocaba melodías sencillas en una canción de Cunnan Valstorp, un trozo de bolero. La ballena al principio solo respetaba los silencios. Luego, empezó a emitir sonidos en medio. A veces parecía imitar la melodía, estirando las notas. Otras, añadía un sonido propio, como si corrigiera la canción. Noche tras noche la extraña orquesta continuó. El pueblo empezó a murmurar. «Mateo se ha vuelto loco», decían. «Habla con el mar». «Dicen que hay una ballena», susurraban los niños, con ojos grandes. Una madrugada el alcalde subió al faro. «Nos piden que apaguemos algunas noches, Mateo», dijo, incómodo. «Dicen que el faro ya no es necesario, que ahorraremos electricidad». Mateo apretó la barandilla. «El faro no es solo para barcos», respondió, mirando al mar. «Hay otras cosas que miran la luz». El alcalde suspiró. «Lo decidiremos en el consejo». Pasaron unas semanas. Una tarde, llegaron noticias peores. Un petrolero había tenido un accidente a varias millas. Una mancha negra avanzaba, empujada por las corrientes, hacia la costa. «Van a cerrar la playa», comentó una vecina. «Qué asco». Mateo no pensaba en la playa, pensaba en la ballena. Esa noche, subió al faro antes de tiempo. Encendió las luces incluso antes del crepúsculo. El mar, a lo lejos, empezaba a mostrar un brillo oscuro e irregular. El canto llegó pero distinto. Emerson. La ballena se asomó más cerca de lo habitual. Su lomo cortaba el agua. A cada respiración, parecía que le costaba más. A Mateo sacó la armónica. No sabía de códigos marítimos ni de señales especiales, pero sí sabía que la luz del faro podía encenderse y apagarse en ritmos. Inspiró hondo. Tocó una melodía corta, repetitiva, como un aviso. Al mismo tiempo empezó a accionar el interruptor del faro en encendido, apagado, encendido, apagado, siguiendo el mismo patrón. La ballena alzó la cabeza. Sus ojos se entrecerraron, enfocando la luz. El canto paró. Luego emitió un sonido agudo. Corton se sumergió. Mateo siguió con el patrón durante minutos que se hicieron eternos.
La mancha negra se acercaba. Podía oler el petróleo desde la altura en un tufo pesado, químico. Por un momento temió que no hubiera servido de nada, que la ballena, vieja y cansada, no pudiera cambiar su rumbo a tiempo. Entonces, un chorro de agua se elevó más lejos, hacia la derecha. La sombra emergió, alejada del frente oscuro. Había entendido. Mateo sintió que las piernas se le aflojaban. Apoyó la frente en la barandilla y dejó que las lágrimas salieran, mezclándose con la llovizna. «Vete», susurró, como quien despide a alguien en un andén. «Vete y no vuelvas hasta que esto se limpie». «Si es que se limpia». La ballena dio una última vuelta, describiendo un círculo amplio frente al faro. Emitió un canto que Mateo no había oído nunca. No era triste, ni alegre. Era intenso, un agradecimiento, o eso quiso creer. Luego se giró y se perdió en la oscuridad. La mancha llegó a la costa días después. Ensució rocas, mató peces, dejó aves cubiertas de negro. El pueblo salió a limpiar, a llorar. Hablaron de regulaciones, de culpables, de dinero. Mateo hablaba poco. Subía al faro cada noche, aunque el consejo municipal decidiera apagarlo algunas. Aquellas noches, él encendía una pequeña lámpara de aceite en el balcón y tocaba la armónica igual. La ballena no volvió. Al menos, no mientras él vivió. Acos despius. El faro se automatizó. Mateo ya no subía las escaleras. Su silla de ruedas miraba al mar desde la ventana de una residencia. En las paredes, las fotos de su esposa e hijo compartían espacio con un dibujo que un niño del pueblo le había regalado. Un faro y una ballena, unidos por una línea ondulada de luz. La última noche de su vida, Mateo soñó con un mar limpio, con barcos pequeños, con risas en la cubierta, con una sombra enorme nadando debajo, tranquila. En el sueño, la ballena se acercaba al casco de la barca y asomaba un ojo. El ojo de alguien que no te guarda rencor por lo que hiciste antes, sino que te agradece lo que aprendiste después. En la realidad, muchos años más tarde, una nueva generación de ferreros, ya casi todo automatizado, pero alguien tenía que vigilar, escuchó. En una madrugada de calma, un canto grave lejano. Seas, el mar estaba oscuro. Pero, por un segundo, muy lejos, una espalda gris rompió la superficie. No podía ser la misma ballena. Demasiado tiempo había pasado. Aún así, cuando la luz del faro giró, alguien juraría que esa sombra respondió con un pequeño salto, como quien saluda a un viejo amigo. El mar guarda los monstruos de nuestra codicia, pero también guarda, muy hondo, los ecos de los amores que no supimos tener en tierra y que, a veces, aprendimos a ofrecer demasiado tarde. Y en cada nota de armónica que el viento arrastraba todavía por el acantilado, parecía quedar la enseñanza de Mateo: no puedes salvar a todos ni deshacer el daño hecho, pero siempre, siempre, puedes elegir a quién no dejar hundirse esa noche. ¿Crees que la ballena realmente lo entendía? ¿O era solo la forma del mar de perdonarlo? Si esta historia te llegó al corazón, dale like, compártela y sígueme para más historias que te van a dejar pensando.